Tshuav ib hau thiab, nej cov hluas tom tshuav ib hau thiab. Kav phom, txais lawv rab phom los kav phom. Yawg Txooj Thoj laug lub ntees na, Hmoob coob kawg li na. Kev dab kev qhua, ib xeem neeg nyias txawv nyias lawm tib tug, tiam sis hu ua lub xeem Hmoob no ces yeej coj tib yam nkaus. Txij thaum pib mus txog thaum xaus los yeej yuav siv tej ntaub tej ntawv no tib yam nkaus. Yog li coj peb mus soj saib lawv txiav ntawv rau hais yam tias muaj ib tug los qaug lossis hais tias muaj ib tug qaug, ces peb yuav siv mus npaum li cas. Ntawm no yog qhov no yog cov coj mus siv rau cov hais tias muaj ib tug qaug na yom. Peb ho soj saib seb lawv ho txiav mus npaum li cas. Tam sim no lub ntuj los kuj tsaus tsaus lawm thiab, yog li sawv daws siab ntev txhob xav li cas. Peb mus saib lawv txiav, txiav ces txiav muab txiav thaum muab txiav tau ces nws zoo li no. Muab txiav tau, Hmoob kab li kev cai thaum txiav tau ces nws zoo li no. Ntawm no yog cov ntawv saum cuab. Thaum peb txiav tau lawm peb yuav muab cov nyiaj no coj los mus lo li no, lo zoo li thaum no. Nyob ntawm yus nyiam, nyiaj kub yuav muab rau nws laus coj mus muas noj muas haus, rau lawv yeej ceeb, coj mus tas liaj ia teb chaws nyob, coj mus yuav liaj yuav av. Yog li cov no yog cov nyiaj thiab cov kub. Yuav muab lo txhij lo txhua, ib nplooj lo ib yam no kom nws laus nws mus tshav ntuj nrig thiab nws tsis txhob tsis txhawj, nws yuav rho qhov twg los nws rho. Ntawm no yog ntshua no yog ntshua ntawv tias tawm cov tsoom xyom cuab no na. Yog li peb tseem yuav saib seb tshuav qhov twg tsis tau lo ces peb tseem yuav lo ntxiv no hais. Tsam no lub ntuj los kuj tsaus tsaus lawm thiab pom tsis tshua tseeb, sawv daws siab ntev peb ho soj saib seb lawv ho yuav kev dab kev qhua ntawm lawv ho yuav mus npaum li cas. Yog li thov sawv daws ho soj saib nrog kuv thiab peb ho mam li sib cog coj mus ntxiv thiab saib nws yuav mus txij npaum li cas. Tshuav tej nplooj tsis tau lo, tej ntshua tsis tau lo ces yuav lo ntxiv, lo ntxiv kom txaus kom txhij kom txhua. Rau tag nrho cov xyom cuab no, cov no yog cov ntawv xyom cuab, cov ntawv tub ki na. Xyom cuab tsuas hais lo lus tias xyom cuab xwb, yog leej twg yog ntxhais yog vauv ces yeej yog xyom cuab tag nrho. Tiam sis qhov no yog cov ntawv tub ki, tub ki yog tias Nws xya tau npaum li no tub ki ces qhov no ces yog nws tub nws kiv ces lawv yuav los. Xyom cov ntxhais cov vauv lawv tuaj txog tias lawv xav los no los lawv kuj yeej muaj peev xwm los tag nrho tau tib si. Muab rau nws laus coj mus siv, nws mus raws lawv niam puag yeeb ceeb maj suab chaw. Qhov no yeej tsis muaj kev yuam. Peb ho mus saib dua lawv txaug yom, peb saib dua lawv txiav thiab lawv txaug ntawd. Yuav los cov no, cov no yog cov kaum txhiab, yog cov kaum npaj. Kaum npaj, 50 npaj, 100 npaj, 20 npaj los yeej muaj txhij muaj txhua tag nrho. Nyob ntawm yus nyiam yus xav los yam twg los yeej tau. Ces yuav pib, coj peb mus saib rau qhov lawv txiav na, saib pib, pib kiag thaum pib. Pib zoo zoo ntsia, yog leej twg tsis tau txawj ces yuav tsum tau ntsia thiab yuav tsum tau xyaum. Yog tsis xyaum tsam muaj tej zias yus ho txiav yuam kev no los mas nws tsis zoo nkauj na. Cia li ntsia yom, peb ntsia. Yuav txaug sab no tig rov qab. Thaum tig rov qab li no lawm ces txog ib ntsis ho yuav tig rov qab sab tod ces thiaj li yuav zoo nkauj tuaj mus na. Nws kuj ci ci them them thiab ces sawv daws siab ntev mam mam sib cog soj qab saib. Kuv mam li qhia ib qho zuj zus, kuv kuj tsis tau txawj thiab ces kuv mam li qhia hais tias txiav li cas. Yog leej twg tsis tau txawj lub no mas ho xyaum, tus twb txawj lawm lub no mas ho siab ntev ho qhia rau tus tsis tau txawj thiab. Qhov no ces kuj tsis nyuaj pes tsawg, yog tsis tau txawj kiag ces nws kuj txiav loj sis nyuaj kawg na, loj sis nyuaj. Thaum txiav thiab thaum txaus loj sis nyuaj, txog thaum kaw koj kuj nthuav tsis tau tias yog ib ntshua zoo zoo nkauj no na, nws kuj muaj qhov yuam kev na. Cov no ho tig rov qab lawm, tig rov qab yog koj tsis tau txawj koj ho ua raws nraim li qhov qub ces nws yuam kev na. Hmoob kab li kev cai, ib leeg txawj lawm ib yam, tiam sis yog hu tias txaug hais tias hu ua txiav txoj ntawv no ces yeej mus raws lawm tib yam kev xwb. Tsis tau txawj ces yog koj tias lam tau lam ua mus xwb ces yeej muaj qhov yuam kev xwb, yog koj tsis tau txawj koj tsis tau nug hais tias qhov no yuav txiav mus npaum li cas ces tej zaum kuv xav tias koj thiab kuv yog tias tsis tau txawj ces yeej yuam kev, tiam sis yog koj twb ua mus ua los lawm ces nws kuj muaj qhov yog xwb, yeej tsis muaj chaw yuam kev li cas. Yog li peb ho ntsia lawv ua mus seb puas sib raws thiab yom. Tam no ho tig rov qab na, thib no ho tig rov qab, tig rov qab kom thiaj li zoo nkauj na. Cov txiav txiav kam thiab cov ua kam ces ho yuav txawj, yog cov tsis tau ua kam thiab cov tsis tau txiav kam tsis tau txaug dua ces ho yuav tsis txawj na. Peb saib lawv txiav tau tias nws yuav zoo nkaus li tshua no. Txog thaum txiav tau lawm muab nthuav los ces nws yuav zoo nkauj ib yam li cov thiab nqa los mus. Yog tus tsis tau txawj ces yeej tsis paub na. Cov no ces tau lawm, zaum no peb txo cov ntug, txo cov ntug los mus sib tshuam yom. Yog li tus tsis tau txawj ces yuav tau ntsia zoo na, ntsia zoo zoo seb lawv ho txo mus li cas. Ho tus twb txawj lawm tej zaum ntshe ho yuav txawv li nej txawj lawm thiab. Tiam sis txawm li cas los kuj xij, tsuas yog txo tau los mus ib tshuam. Peb ntsia lawv txo cov ntsej los mus sib tshuam na. Qhov no nws tsuas yog yim los mus kom nthuav sib hum xwb. Qhov txo cov ntsej nws nyob pem ob tug kav pem ko lawm, ob tug kav pem ko thiaj li txo cov ntsej. Zaum no peb txo lub ntsej, txo lub ntsej kom mus sib tshuam kom nws nthuav zoo zoo nkauj na. Yog li saib seb lawv ho txo mus li cas. Hmoob kab li kev cai leej twg yog tias hu ua txaug txoj ntaub txoj ntawv lawm, pom xeeb txiav pom xeeb tso lawm yeej ua mus lawm tib txoj kev xwb. Tog no yog tog txo tog ko kom muaj chaw tuav muaj lub ntsej dai. Lawv yuav txaug lub ntsej dai nyob rau ntawm no tiam sis lawv tsis txaug, lawv tsuas txiav xwb kom muaj lub qhov coj los dai rau tus pas. Ntawm no ob lub ntev ntev lawv muab thuav no yog ob lub ntsej dai. Ib zaug no yog muab nthuav kom nws txhob sib sib khawm, kom ib yam li txog lub caij lub nyoog yus hlawv nws thiaj kub zoo na. Yog li kuv Lauj Tsav Tub, Lauj Tsav Tub tsuas coj peb los mus saib txog txij no xwb. Txog thaum lub sij hawm no lawv yuav txiav tau li no, lawv yuav muab coj los dai li no tag, lawv yuav muab lo cov ntawv no. Lo cov ntawv no lawv yuav lo hais tias seb lawv yuav nyiam lo cov 100 npaj, 20 npaj, thiab 200 npaj, 20 npaj, 100, 50 npaj yog cov tom no thiab 10 npaj yog cov no. Lawv yuav nyiam lo li cas los xij, qhov no yog nyob ntawm cov tub ki ntawd na. Lawv lo tau lawm lawv yuav muab lo zoo nkaus li cov sab nram no. Cov sab nram no lawv twb lo lawm, lawv yuav lo txhij lo txhua li no. Nyob ntawm lawv lo txaus, lo txhij lo txaus thiab lo txhua, lawv nyiam lo 100 los kuj tau, 200 los kuj tau, 50 los kuj tau. Lawv yuav lo li no, lo li no. Ntawm no yog cov ntawv tub ki, xeeb leej xeeb ntxwv. Txog thaum lawv lo tau li no lawm lawv yuav muab coj mus dai rau hauv tsev. Thaum lawv lo tau lawm lawv yuav muab, yog tias nyiam ces yuav muab coj los mus dai, coj los mus dai zoo li ntawm no, lawv yuav muab coj mus dai rau ntawm no, muab dai li no, muab coj mus dai li no. Dai li no, yuav muab dai ntawm no, yog cov no, sab no tog no yog cov ntawv tub ki, ntawv tub ki xeeb leej xeeb ntxwv. Lawv yuav muab dai li no. Ntawm no yog cov ntawv tub ki, tub ki lawv hlub hlub lawv muab nyiaj muab txiaj npaum li no, xeeb leej xeeb ntxwv lawv muab npaum no. Yog li hnub no hauv qhua, tsoom hauv qhua twb tsis tau tuaj na, hnub no nyuam qhuav yog hnub poob xwb, lawv twb tsis tau tuaj. Yog li kaj ntug tseem tshuav ib hnub nag kis lawv mam li tuaj. Yog li txoj kev txoj cai ces yeej yuav tso sai sai xwb, tiam sis nws ho sib tshooj lawm ces yog li Lawv kuj hais tias lawv muab sib laug thiab tso cia kaj ntug ib hnub nag kis mam li qhuav txwm. Ces txog hnub 25 mam li sam sab no na, yog li peb ho soj qab saib seb lawv kev dab kev qhua ho yuav mus npaum li cas. Yog li kuv loj cov tub mam li tso rau peb saib seb yuav mus npaum li txij twg. Li cas peb mam li nrog soj saib mus mas. Ntawm no yog nws laus lub koob meej na, koob meej nws laus yog tus no. Rov qab rau tom no yog nws lub koob meej ntaus rog, koob meej ntaus rog nws yog lub no. Lawv hais tias koob meej ntaus rog tus neeg no yog tus neeg nyob thaum xyoo 1975 ces nws yeej ntaus rog puag thaum ntawm ko los, ces lawv hlub hlub lawv tshua tshua. Yog ib tug neeg laus ces lawv hlub hlub ces lawv muab lub koob meej no los mus pub rau nws. Lub no yog nws lub koob meej ntaus rog. Yog li tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa leej twg los kuj yeej hlub tshua tag nrho vim yog nws yog ib tug neeg muaj koob muaj meej, yog ib tug neeg laus puag ntxov ntxov ntej ub lawm, leej twg kuj yeej tsis tau xeev xwm, nws yeej ntaus tsov ntaus rog los txog niaj hnub no, tiam sis lub teb lub chaw lawv muaj kev txawv txav, nim no lawv muaj nom tswv coj los kav, lawv tsis paub hais tias yus lub koob meej loj npaum li cas. Yog li hnub no txog nws laus lub hnub nyuj qaug mus lawm, nws yuav ncaim mus lawm ces tag nrho cov tub cov kiv muab nws coj los ua dab qhua. Ntawm no yog lub nruas, lub nruas nrov tsis zoo ces lawv muab coj los rov qab los kho dua no, kho dua. Ib yam ntawm tus txiv qeej txiv nruas lawv tias nyob ntawm yus kho, yus xav kom lub nruas nrov zoo zoo no ces yus kho no no na. Vim yog tus tswv lawv kuj tsis xyeej sij hawm los kho thiab no ces txiv qeej txiv nruas lawv yuav siv lawv yuav ntaus ces lawv muab kho kom ib nyuag nrov zoo, nrov nkig nrov zoo zoo, ces lawv muab coj los hlawv li no thiab txhib cov ntsia saum ntsab ntug. Txhib cov ntsia saum sab ntug, cov ntsia zoj kom nruj no, cov no yog cov ntsia zoj kom nruj. Tej no ces nws yog tsuas yog txiv qeej txiv nruas lawv thiaj li txawj lawv thiaj li ua xwb. Nyob ntawm tsoom tub ncig lawv los lawv tsis yog tsis txawj, lawv xav ua los nws yog nws vaj nws tsev lawm nws tsis pom qab ua. Qhov no yog cov ntawv tub ki ntawv xyom cuab, lawv yuav coj los muab lawv tej ntaub nyiaj tej txiaj coj los muab rau nws laus, txog hnub mus ces yuav muab hlawv rau tus laus na. Tom no yog cov xyom cuab, sab no, tom no yog cov xyom cuab. Kaj ntug nag kis lawv yuav muab tsoom hauv qhua tuaj ces lawv yuav muab tso tog sab tom no. Lub no yog lub hais tias muaj dej siab tuaj pab ntawm tsoom hlob tsoom fwv no, tsoom fwv tsoom nom tsoom tswv, luag hlub tshua ces luag tuaj pab. Ntawm no yog lub hais tias lub rhawv rau nyiaj es pab rau tej tub tej ki coj mus ua neej nyob rau tom qab. Nws los muaj koob muaj meej lawm ces nws yuav muab, tsoom tub tsoom ki yuav muab lub no hais tias yog leej twg muaj dej siab tuaj pab rau nws laus ces yuav muab rau tias dej siab nyiaj txiag yuav tuaj pab rau lub no, xyab ntawg yuav tuaj hlawv rau ntawm no. Yog li ntawd, hnub no nyuam qhuav yog hnub thib ib xwb, kaj ntug qhua txwm me, nag kis qhua txwm loj puag nrog peb li sam sab. Hnub no yog hnub nws poob na. Cov laus thiab tsoom nom tsoom tswv luag twb tuaj ib nrab lawm, yog li kaj ntug peb li soj saib Kuv los cov tub peb mam li nrog lawv soj qab saib mus ib ntu zuj zus seb ho yuav mus npaum li cas na. Ntawm cov kwv tij Hmoob Lauj lawv yuav muaj tus qaib rau ncoo, yog qhov no luam kev dab kev qhua lawm, peb yuav tsis muaj leej twg txeeb tau thiab tsis muaj leej twg hais tau lawm. Txawm qhov mus txog rau cuab xeem leej twg los nyias muaj nyias kab li kev cai. Hmoob kab li kev cai leej twg hais tias kab li kev cai lawm, luag hais tias cuaj tus rhawv kaum tus rhiav, cuaj tus txiv nkawg kaum tus txiv nkawg yeej khiav nkag lub dawg xwb. Yog li yeej mus raws tib txoj kev cai xwb. Yog li lawv yog tias lawv tsis tau coj txoj kev cai ntseeg, lawv tseem ua kev dab kev qhua, ces lawv yeej mus tib txoj kev xwb. Ces peb ho soj qab saib mus saib lawv ho muaj kev dab kev qhua mus npaum li cas na. Yog li kuv Lauj Tso Tub tsuas coj peb los mus xaus li no xwb. Yog li hnub no nyuam qhuav yog hnub nws poob, niam laus nws poob xwb, kaj ntug nag kis kuv yuav coj peb mus saib nws lub pas lub xauj txuas mus ntxiv, saib nws lub ntees yuav mus npaum li cas ntawm lawv cov kwv tij, saib lawv cov kwv tij Hmoob Lauj no seb lawv ho yuav coj kev dab kev qhua mus npaum li luaj twg. Txiv qeej txiv nruas lawv yuav rov qab los mus tshuab qeej ntaus nruas kom sov lub vaj lub tse. Tus no nws yog nws tus kwv tus tub na, nws hlub hlub tshua tshua nws tuaj lig lig. Hnub no lawv tab tom ua tshoob, nws ua tshoob lawm, nws hlub hlub tshua tshua txog nws txiv hlob, nws hlub hlub kawg kawg kiag, nws quaj quaj kawg. Kuv ntsia pom los kuv lub kua muag kuj yeej poob kawg. Tag nrho cov tsoom saib sawv daws txhob tu siab no mas txhob xav li cas, qhov no tsis coj lav kuv yuav tso rau nej saib tiam sis ua neej nyob yus tsuas paub hnub nyob xwb, thov kom tsoom saib sawv daws txhob ntaus lub nqi na mas, sawv daws siab ntev na mas. Ntawm no nws yog txiv qeej txiv nruas, lawv yuav los tshuab qeej ntaus nruas thiab yuav los mus ua txoj kev txoj pas rau lub pas lub xaus ntawm no mas. Yog li cov no kuj yog cov niam cov txiv thiab cov kwv tij neej tsa, yog nws tub nws kiv, nws yuav tuaj hlub tuaj tshua txog nws niam nws txiv, ces nws yuav hlub hlub tshua tshua. Tsam no twb lig lig lawm los lawv tuaj txog lawv hlub hlub tshua tshua, txiv qeej txiv nruas lawv kuj pab tshuab qeej ntaus nruas kom sov lub tsev rau tej me tub me nyuam thiab nws lub pas lub xaus. Saib cov pem no. Yog cov ntxhais cov vauv, lawv cov ntawd.